Da ni yma heddiw i siarad am sut mae gwasanaethau ni yn niwro cynhwysol. Da ni wedi bod yn rhedeg chydig o gwasanaethau gwahanol dros y blynyddoedd i helpu rhieni. Do. A da ni wedi dod at yn gilydd fatha cyngor iechyd, rili, do i weld sut fedra ni ymatab i'r gap, rili, o fewn y gwasanaethau sydd ar gael, de. A dyna be wnaethon ni weld bod yna gap mawr i rhieni plant niwrowahanol. Bod yna jyst yn byd iddyn nhw, rili, a bod nhw'n cael eu symud o wasanaeth i wasanaeth yn deud, da chi'n cyrraedd criteria fyma, da chi'n cyrraedd criteria fyna. A be oedden ni'n sylwi hefyd oedd bod yna gap o ran rhieni jyst yn cael siarad efo'i gilydd, de. Just y connection a rhwng rhieni, oedden ni'n teimlo bod o'r goll, rili, doeddan. So, fel a wrthyn ni fyny fo'r syniad o panad y sgwrs. Mae wedi bod yn llwyddiannus. Ma' wedi. Dwi yn do. Do. Ia. So, da ni'n rhedeg dipyn nhw ar draws Gwynedd, ond doeddan mewn nifer o ardaloedd. Mae gennym ni Bangor, Caernarfon, Porthmadog, Tywyn, Dolgella, a Pwllheli. Ia, dwi'n meddwl. A Bala, sori. A'r sesiynau panad y sgwrs a chwarae, lle mae plant fel dod yn ystod hamla'r tymor. Ia. A mae hynna wedi tyfu hefyd yn do. Do, maen nhw wedi. A mae o'n neis wedyn gweld y plant lle da ni wedi bod yn trafod ar hyd yr sesiynau rhieni, dydy. Yndi. A'r plant yn cael dod at ei gilydd a bod rhieni jyst yn teimlo'n saff, de, wedyn, yn y sesiynau yna. A wedyn o'r sesiynau panad y sgwrs mae'r rhieni, maen nhw wedi cael dod i nabod ei gilydd, ond maen nhw hefyd i gael gwybod am yr gwasanaethau sydd allan yna ar y workshops a'r cyrsiau sydd yna iddyn nhw hefyd, a wedyn mae tîm awtistiaeth wedi creu yr app niwro hefyd, a dyna, dydy jyst allan am rhywbeth ar yr cyfryngau cymdeithasol, diolch yn aros. Na. Ydych chi'n clod rhiant arall yn dweud, dwi'n defnyddio hyn, mae hwn wedi bod yn defnyddiol i fi. Mae o'n meddwl rhywbeth i rhiant wedyn, tydi. A dwi'n meddwl bod o'n helpu bod nhw'n gweld ni fatha pobl proffesiynol sy'n gweithio yn y maes, sy'n gallu gweld, da ni yma i wrando, da ni yma i helpu lle da ni'n gallu, clywed gennym ni o be da ni'n gynnig, sut da ni'n gallu helpu nhw. So, gwasanaeth dwi o fewn iechyd, nyrs ysgol arbenigol yn cynghori plant efo anghenion yn dysgu ychwanegol, plant sy'n wahanol ar y rhestr aros neu ddim, lle da dwi wedi cael y diagnosis. A chi wedyn sy'n siarad am... Ia, so mae gennym ni y gwasanaethau ni, does, lle da ni'n gallu gweithio efo plant o fewn ysgol i helpu efo lles emosiynol nhw, ond hefyd da ni'n gallu rhoi gwybodaeth yna i rhieni trwy gweithdai am sensory, cwsg, deall ar rheoli emosiynau a'r cyrsiau hefyd. A mae'r cyrsiau rili da, achos mae'n dod â'r rhieni at ei gilydd am 10 wsos, a mae'r camaraderie sy'n digwydd trwy hynna, mae'n lyflu i gweld. A'r sesiynau gorau i fi ydy'r sesiynau lle dwi'n gallu eistedd nôl a gwrando ar rhieni, a maen nhw efo'r profiad iawn a'r lived experience na sy'n mor bwysig, a maen nhw'n gallu uniaethu efo'i gilydd mor dda. O, bendant. Dwi'n meddwl bod pryd mae'r rhieni'n cael siarad efo'i gilydd, mae'n mor werthfawr, dydy. Yndi. Nhw di'r experts yn byw o bob diwrnod. Da ni mond yna i gynghori in between dydan daily, a mae o'n... Facilitators, da ni yn de, a maen nhw, gadael nhw go with it a wneud y connections yna yn gret. Na, da ni gyd i dod i gydweithio rili da, do, a gobeithio bod rhieni yn teimlo efo'r gwasanaethau yma, da ni wedi gallu rhoi mewn lle dros yr amser bod nhw'n teimlo bod o'n helpu nhw hefyd. Ar diwedd y dyd yna, da ni eisiau fwy na'm byd, de. Wel, ia, mae wedi bod yn llwyddiannus iawn fyny tŵan, do, so gret.